Mahte daw kaba 2. Ya, Herod hkawhkam a lakhtak e, Yuda mung na Betlehem mare hta Yesu shangai wa ngut jang, yu mu, hpaji rawng ai masha sinpraw mung na Yerusalem de sa du ma ai rai nna, Shangai wa sai Yuda hkawhkam wa gaw kanang rai nga a ta? Shi a shagan hpe sinpraw mung hta e anhte mu lu sagaw ai rai nna, shi hpe nawku na sa du ra ga ai, nga nna san ma ai. Herod hkawhkam dai ga hpe na jang, shi hte Yerusalem na yawng hte hte rau myit kahpra nga ma ai rai nna, dai amyu a hkinjawng agyi ni hte laika ka sara ni nlang hte hpe jahpawng da nhtawm, Hkristu hpe kanang shangai dat na maru ta, nga nna shanhte hpe jasan mu ai. Shanhte gaw, Yuda mung na Betlehem mare hta e shangai wa na ra ai: kaning rai nme law, myihtoi a lata hte ning nga nna ka da nga ai: Yuda mung na nang Betlehem e, Yuda agyi ni hta kaji htum nga ndai n rai; nye a amyu Israela hpe woi rem nga na du gaw, nang kaw nna pru wa na ra ai, nga ai, ngu nna shi hpe tsun dan mu ai. Shaloi Herod gaw hpaji rawng ai ni hpe lagim shaga la nna, dai shagan dan pru ai ladaw hpe shanhte kaw azin ayang san achyin la nhtawm, Betlehem de shanhte hpe shangun dat yang, Nanhte sa nna, dai ma kaji a lam azin ayang hkan tam ai hte, shi hpe mu hkrup lu jang, ngai mung shi hpe sa nawku lu n ga, ngai hpe wa shana ya mi, ngu nna tsun dat mu ai. Dai hkawhkam a ga na la ngut jang, shanhte pru mat wa ma ai rai nna, yu mu, sinpraw mung e mada mu ai shagan gaw, ma kaji nga ai shara a ntsa e ang ang di rai kap mat hkra, shanhte a shawng e asa wa nga ai. Dai shagan hpe mu mu ai shaloi, shanhte nachying kabu gara nga ma ai. Dai nta hta e shang bang wa ma yang, dai ma kaji hte shi a kanu Mari hpe shanhte mu mu ai rai nna, lahput hput di let shi hpe nawku mu ai. Tinang a sut sumpu hpaw nhtawm, shi hpe aja lawban hte mura ngu ai kumhpa hpe sak mu ai. Herod hpang hku bai n hprang wa mu ga, yupmang hta shanhte hpe madun dan mu ai majaw, shanhte gaw tinang a mung de lam kaga hku wa mat ma ai. Ya shanhte wa mat ai hpang, yu mu, dai Madu a lamu kasa langai mi yupmang hta Yawsep kaw dan pru nna, Rawt u, dai ma kaji hte shi a kanu hpe woi la nna, Egutu mung de hprawng sa u: ngai nang hpe bai shaga ai ladaw du hkra, dai yang e anga nga su: kaning rai nme law, dai ma kaji hpe sat kau na, Herod tam magang ra ai, ngu wu ai. Shaloi shi rawt nna, dai ma kaji hte shi a kanu hpe shana ladaw e woi la nna, Egutu mung de htawt wa ai hte, Herod nsa hkyet ai ladaw du hkra, dai yang e anga nga ai. Dai gaw, Ngai sha hpe Egutu mung na ngai shaga la se ai, nga nna myihtoi a n-gup hte dai Madu tsun ai ga gaw dik wa u ga she byin wa ai. Hpaji rawng ai ni Herod hpe hkalem kau ma ai, shi chye nga ai shaloi, shi ja ja masin pawt bu ai hte, hpaji rawng ai ni shi hpe madun dan ai aten sawn la nna, shi shangun dat nhtawm, Betlehem hte de a ginwang hkan e rawng nga ai, ni ning kaw nna lawu grit re ai, lasha ma kaji nlang hte hpe sat kau mu ai. Dai shaloi jang, Rama shara hta e ngoi ai nsen, hkrap ngu hkrap ngoi, ja ja sharung shajawt ai, na lu sai. Rahkela, shi a kasha ni hpe hkrap nga ai rai nna, shanhte n nga ma ai majaw, shalan shabran n rai lu sai, nga nna myihtoi Yeremia n-gup hte tsun ai ga dik wa sai. Ya Herod nsa hkyet mat ai hpang, yu mu, dai Madu a lamu kasa langai mi Egutu mung hta e yupmang hte Yawsep kaw dan pru nna, Rawt u, dai ma kaji hte shi a kanu hpe woi la nna, Israela a mung de wa su: dai ma kaji a asak hpe tam ai ni si mat masai, nga ai. Shaloi shi rawt nna, dai ma kaji hte shi a kanu hpe woi la nhtawm, Israela a mung de bai wa ai. Rai timung, Ahkelau shi a kawa Herod a malai, Yuda mung hta e hkawhkam tai nga ai shi na wu ai shaloi, dai de e shang wa na shi hkrit nga ai. Dai hta kaga, yupmang hte shi hpe bai madun dan wu ai majaw, Galile mung de shi bai htawt nna, Nazaret ngu ai mare hta anga nga ai. Dai rai nna, Nazare wa shi hpe ngu na maru ai, nga nna myihtoi ni tsun ai ga gaw dik wa sai.